Ani YouTube channel lo ang no lamsoko sini video tini first time ini ani channel ni bagai vlog nai first time ke norok nai tongde sini video no pulan sini pa thak jora video boma hai nuk manai norok to saiman thak nani thumbnail sunu norok video boma hai nai tei norok sada ke like khaidi subscribe khaidi je khlai yarok ngite share bo khlai di asuna hambai ade inge sing tabo kas le de oi sing tini sini nang mane je video khlanya ti to mane singa ga thamanya let's go. Yang malahnya naiknya, tahu sekian Polres sebenarnya, obong KPS baik, mungkin cuma di sana, obongnya jambro. Baik yang tahu malahnya kau suka, jika kau sing tanah hentong jago, oroh kau jago no, mungkin norok nung mana tahu. Aza gawo kisan bising nung manai sing thang tong aza gawo Bertia thau iko bo abun jaga takala Wow! Amazing! tag video khane do yema ki him phadan nang tabo tongode ready action phade e trek him phade yem dikhe kisa kamsli bokorom ta em dikhe gang get tabang na de video result salsi baini no barbo ano pepsa kesha lango siya hinay chongi joto koto mano no khani chumoy ano thare te shani ni koksha lango siya hinay chongi ni shan
Ini seng oro shoot khlaimani ka pura full rana tongmani khiaba songo jaga rimanlia karon tang hingke fungo ekdom sal satung kri tongmani hingke senga somoy nongkhlaika hingke thangte seng soika soimani yaglo jekro seng puro shoot khlaimani nokoro asomoyo tamno sanai abunsa satung tung thangka hingke satung tung thamani yaglo seng mane shoot khaimai yang thangka karon tang hingke sing putrok nai thigeng thanga blang ekdom khamja khaimai thanga rok ngongo gamon bagai senga jaga video pura khlaina tongman seng khlaini ang mane shoot khaina mane puro shoot khlaina tongmani na ka de video ya puro shoot khlaina tongmani seng khlaini ang ka abo tangni thake satung belai tungman bagai nai thigya mane o satung ni reflection mo khau ka khja abo khamja khain thango angani YouTube channel lingi ang ten nong no kornyam songo ani YouTube channel on rok subscribe khladi karon tang jani subscribe belai kom ko plus views be ekdom kom phayo tai kom phai gake ani video ani channel dabing ene bagai nge nane green tongo nge tabung simin rok regular nongma ne ani blog video photo shoot blog video nai go jago norok kaham nuknai nge norok subscribe khlaji Hambai tata ulama life nai te se onya blog Hambai